Bunge la boma lija la NIF limene limangongoza ndalama kwa anthu ochita malonda ena onse amene akufuna kutenga ngongole lakhululukira anthu amene anatenga ngongole ena mwa anthu amene anatenga ngongole bunge limeneli pafupifupi ndalama zosachepera 6 billion malawi kwacha. Achipofya ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhula momwe zinthu zikuyendera mdziko muno ndipo tinacheza nawo motere pano pa Hanifa TV pa ganizo la bunge limeneli lokhululukira anthu amene anatenga ngongole ku bunge limeneli kuti zimenezi zoyenera. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Bwana Chipofya, inu kukhala mmodzi amene mumayankhulapo momwe zinthu zikuyendera ku Malawi kuno. Taona ndithu boma kuzera ku bunge limene limangongoza ndalama lija la NIF likulengeza kuti iyayi la khululukira anthu amene anatenga ngongole ku bunge limene. Ndalama zimenezi zikudusa pafupifupi makamaka 6 billion malawi kwacha. Nkhani imene mwayiona motani? Sindikudziwa kunena kuti kuwakhululukira anthu amene kumatengera chani, chifukwa palibe bungwe lina lililonse lomwe limabwerekesa ndalama lomwe limangowakhululukira anthu popanda zifukwa zenizeni zomvetseka. Komanso china choti tidziwe ndi chokuti bungwe la NIF ndalama zomwe ligwirisira ntchito ndi za Amalawi, misonkho yomwe imachokera kwa Amalawi. So aini yake ndalama zimenezi zomwe ali Amalawi anafunsidwa kuti akufuna kuti anthu akhululukidwe kapena ndi chisankho chokuti angopanga anthu ena mtundako kuti akhale ngati kuti agwirisira ntchito ndalama mosayenerera. So vuto lomwe lilipo lalikulu lomwe tikuliona ndi limene. Mwakambapo zinthu zingapo kuti mwina Malawi sana funsidwe maganizo inu kukhala amene mumayankhulapo momwe zinthu zikuyendera mdziko muno, nkhani za ndale ndi zonse zokhuzidwa mdziko muno, mukuona kwanu nkhani za ndale zikukhuza bwanji kayendesedwe ka nthambi za boma kuno ku Malawi? Nthawi zambiri ndikuti chipani chomwe chikulamulira chimagwirisira ntchito mphamvu yake mosayenerera, andi zimenezi timaziona nthawi ndi nthawi makamaka ipende pakaperekedwe ka ngongole ngati zimenezi. Mukhoza kuonapo kuti mina ndalama zambiri zomwe zimaperekedwa anthu ambiri amakhala kuti iyayi ndi chipani china chake chomwe chikulamula nthawi imeneyo, chomwe chili ndi mphamvu nthawi imeneyo. So zimakhala ngati kuti zikukondera anthu sizikuthandiza Malawi aliyense. Ndichake ndafunsa funso lambiri alija Malawi anafunsidwa kuti ndalamazo ndikufuna kuti tiakhululukire anthu amene wawa, chifukwa ndalamazo akhululukawo si ndalama yawo iyayi, iwo anangopatsidwa mphamvu zokuti aziyang'anira ndalamazo m'malo mwa Amalawi ena ndi ena. Mukuona kwanu kuti ndi ndondomeko pati manena kuti ndalama zimene zimachokera kuthumba makamaka ku misonkho ya Malawi, mukuona kwanu kuti mwina nkhani zokhuza paja thumba limeneli ndira revolving, mukuona kwanu kuti mwina zikhoza kukhuzanso bwanji kagwiridwe ntchito ka bungwe limeneli? Zikhoza kubweretsa chigayiko cha mmene bungwe limagwirira ntchito, kuti mwina anthu alibe ukadaulo weniweni ukuthi uzibwereketsa ndalama kwa anthu, chifukwa mmene nanenera poyambirira muja palibe banki ina iliyonse kapena sako kwina kulikonse komwe mungapite koma angakuwuzeni kuti ife timangokhululukira anthu, chifukwa kuti ndalama zija aliyense amadziwa kuti ndalama zoti agwira ntchito yolemetsa kuti ndalama zija zipezeke. So sangangokhululukira opanda kuti kudziwa kwenikweni kuti vuto ndi chani, andi popanda ndondomeko yoyenerera sizimayenera kuyenda chonchi. Tinene kuti pamenepa pachitike motani poyang'anira chitsogolo nanga si ndalamazo akhululuka basi? Ine ndingakusundwe patakhala ndithu kafukufuku wapadera kuti Amalawi adziwe kwenikweni kuti chinachitika ndi chani, kuti ndalama zimenezi zakhululukidwa, chifukwa chokuti kungozisiya zinthu ngati zimenezi pamawa zidzachitikanso, andi pamawa zikamazachitikanso anthu ena azanena kuti ngati munakhululuka poyamba paja apanso ndiye kuti mutani mukhoza kuti khululukira. Andizo zipangitsanso anthu omwe amafuna kuti azibwereka ndalama ku mabungwe ngati amene wa NIF azikhala ndi mtima wokuti amatha kukhululukidwa akapanda kubwenza. So munthu anthu akakhala ndi ganizo limene lili
ndikuvuta kuti bungwe la NIF ligwire ntchito yake bwinobwino chifukwa kuti pammawa munthu wina NIF azamutumizira masherifi kuti akamulande katundu munthu akhoza kuzasuma kunena kuti ine mukunditumizira masherifi koma mbuyo mu munakhululukanso anthu ena ndalamaso za nkhani so mukusiyanitsa bwanji pa zinthu ziwiri zimenezi so zibweretsa mavuto ndithu okuti pamawa azativuta pano kutiona ngati kuti ayi tapambana takhululuka koma mavuto omwe zidabweretsa zimenezi ni mavuto akulu ndithu ena tili kundale konkucha tibwerere kuti kulowerera kwa ndale pa nkhani yokulowerera kwa ndale pakagwidwa ntchito kwa nthambi za boma ena kudandaula kuti yayi amene ambiri amene akhululukidwa nkhani za ngongole imeneyi ndi anthu amene akhuzidwa ndi mwina amene ali kumbali kwa boma limeneli mukuona kwanu pamenepa pa anthu amene akuyankhula moteromo ngati inu amene mumayankhulapo momwe zinthu zikuyendera mdziko muno mukuti bwanji pa nkhani imeneyi nkhani chachikulu ndiyoti pachitike kafukufuku ndi bungwe lina lapadera kuti tithe kuziwa cheni chomwe chinachitika tisangoyikhalira iyayi chifukwa ndi pakhala nomphekesera zomwe anthu ambiri azilamba zina mwa izo zikhala kuti sizoona zina mwa izo ende ndithu ndizoona komano sitingadziwe bwinobwino popanda kafukufuku wa bungwe anthu akhoza kulikhulupirira lapadera kutionikira kunena kuti ni chani kwenikweni chachitika tizitha kumapereka komenti tili ndi mfundo zokuti tiyankhule fa pakadali pano mwina tikhoza mangoyerekeza kuti aya apanga zimenezi ndachipani cha MCP chifukwa chifani MCP chino chikulamula pamene tilibe information yeniyeni so titike kafukufuku tione kuti chinakuti kuti anthu akamayankhula tiyankhula ali ndi mafacts chaka chammawa mdziko lino tikhala ndi masankho amene tikhale tikusankha mtsogoleri wa dziko lino tikhalenso tikusankha aphungu a ku nyumba ya malamulo chimodzimodzinso makhansala m'madera mwathumu mukuona kwanu tili pa nkhani ya ndale pomwepo masankho amenewa sanathandizire kuti mwina wina wake wapindulapo kudzera m'masankho amene tikhale nawo chaka chammawachi pa nkhani za ndalezo pakagwidwa ntchito ka boma tiyankhula komano tikangati kuti tikungolota chabe chifukwa sitikudziwa kwenikweni kuti chachitika ndi chani tikulimbikirabe kuti kafukufuku amene achitika kuti achenjetse kulankhula kwa anthu chifukwa anthu ambiri akhoza kumanena kuti ayi ndalamazi ndikuti zikagwiritsidwe ntchito pamene mwina sizoona kapena mwina ndizoona koma chilungamo chenjeni tingachiziwe pukapuka patakhala kuti pachitika kafukufuku owunikira zinthu ngati zimenezi kuyang'anira chisogolo mwina kafukufukuyo angachitike mo nthawi yochuluka bwanji kuti mwina paoneke kuti yayi chilungamo chayendapo mukuona kwanu tili ndi maofesi amayang'anira zimenezi tili ndi ofesi ya auditor general's office ikhoza kugwira ntchito ndithu kuti tithe kuona kuti zingathandize bwanji nthawi yomwe ingatenge zitengerano ndi akatswiri omwe amayang'anira nkhani ngati zimenezi kuti angagwire ntchito mwaitali bwanji komano taziwa kuti ngakhale titenge nthawi yayitali komabe chilungamo chizadziwika ndithu ndimene amalawi ambiri azamasulidwa kuti adziwa chilungamo chenicheni chomwe chinachitika ndi ndalama zawo poyang'anira chisogolo paja ndinanena kuti iyayi nkhani imeneyi siyosabisaso thumba limeneli ndi lija la revolving poyang'anira chisogolo boma likamachita zoterezi pazichitika motani inu ngati amene mumayankhulapo momwe zinthu zikuyendera dziko muno ndikuti pamawa anthu ena azakanika kuti athandizike chifukwa chakuti ndalamazi zimakhala zomwezo ine ndabwereka lero ndayambitsa bizinesi yanga ijayamba kuchita bwino ndikabwenzeko ndalama ndinabwereka ija kuti nzanga nayenso akuzabwereka nawo so pano tikamakhala kuti anthu aja tinazavutiza kuti athe kupeza nawo mwayi okuti athe kubwereka ndalama zimenezi zomwe zapangitsa kuti anthu ena asatiwe nawo andizizingokungesa anthu ochera mukuona kwanu kuti zikhoza kukhuza kagwiridwe ntchito kabungwe limeneli momwe zachitikira pakadali pano mmene munayankhulira poyambirira muja kuti ndalamazi ndi za revolving fund zimenera kuti munthu akabwereka akabwenze kuti zikathandizenso munthu wina so ngati munthu wina wabwereka andisana kabwenze kusonyeza kuti ndiyoti kampani imeneyi singagwire ntchito yake moyenerera chifukwa akhala kuti alibe ndalama zokuti athe kubwereka
izi panga ujani bungwe limene lili ntchito yake ndikubwerekesa ndalama kwa anthu. Tathokoza bwana Chipofya. Izo mabe. Mwamva Achipofya kupereka maganizo awo, maganizo la bungwe la NIF lokhululukira ena mwa anthu amene anatenga ngongole ku bungwe limeneli. Malipoti akuonesa kuti iye ndalama zimene zakhululukidwazi ndi pafupifupi 6 biliyoni Malawi kwacha. Ndi zosachepera ndalama zimenezi. Achipofya apereka maganizo awo pa nkhani zimenezi. Ine Nthokozani Chiwaya wa Hanifa TV.